Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Best Media Group or murubbi kiram, alim ulama, activist báin ól bála asó buli acá gorir. Allah taala beggúnore bála rakók, hóbor tuli de báindor beci cúkuriya. Yián tokka da Eraudi Time Media ttún ekkán zasé news a. Toh news yián óilde asé onora, gelde hailla goitte ekkán statement niyalaiyé. Toh statement niyalaiyé de zasé uggúa zibá niki Muslim party hoiyar uggúa zasé tará Bormar bútore area. Toh Bormar bútore uggúa zasé endilla, Pesu Ulemaure Muslim Party hoiyar uggúa zasé uggúa party banaiyé tará noya gorí, ze niki PDF dilla area, People Liberation Muslim Front hoiyar zasé uggúa party banaiyé, PLMF. Toh íba zasé ekkán gelde hailla statement niyalaiyé, tará ekkán announce goijjé. Toh yiánor sombonde hóbor a. Toh yián toh hóboror mazé lekédde headline or mazé, zibá niki public or uggúa force, zibá niki Musolmanor. Toh public or uggúa force, Musolmanor zasé torfóttu endilla uggúa party banai giyé de íbar sombonde kessú hotá hoiyé de area. Toh yián toh lekér Eraudi Media, October 2 tarík, 2022, aijja robibaror hóboror mazé. Toh ítarar hotá yián toh lekédde, Anasing Senai, ziín niki ehón Bormar hókumotor Anasing Senai asé, híbare zasé endilla, híba loi dua endilla, aró zasé decór bútore ziín niki zulum seta gorér, iínore zasé, beggúnore zasé ekkán sómolibálla buli, endilla taráre muúntu zaiyóre ekkán difa goríballa buli uggúa, Musolmanor zasé uggúa endilla, Musolmanor zasé hodún maincór torfóttu zasé endilla uggúa, aró zasé endilla zai zulum ókkol public or uore ódde endilla zai zulum ókkolore endilla sómolibálla buli tarár fúañti zasé endilla tará lorai mazé asé, ze niki CDM gorédde tarár fúañti pabonti goríballa buli. Zibá niki uggúa Pesu Ulemaure Muslim Teu hoiyar uggúa komiti bandá giyé. E komiti íbar torfóttu zasé yiántun tará kessú komiti baindí de October 1 tarík lóti zasé tará yián elan goijjé de yián zasé elan nama niyalaiyé de area. En hoóra. Toh yiántu elan nama yiánor sombonde lekédde, zibá niki ehón party banaiyé híbar sombonde, tará yiántun hodún hotá hoódde Anasing Senai, ziyán niki ehón Anasing Senai hoódde, ziyán niki hókumote asé, hókumotor ziyán niki tarár mamala ehón gorí raikké, yiánore zasé keéngori cánti goríbo. Ar ekká ziyán niki federal democracy hoódde íba keéngori aníbo. Zeén niki zasé Lumiyoji wada hoiyaré zasé sain zonggoródde zibá niki koumiyotire zasé mani forok gorá gorí íbaré keéngori hótom goríbo. Keéngori zasé alok alok gorí ar keéngori zasé depart gorédde zasé mamala iínoré keéngori hótom goríbo. Iín beggúnoré loiyaré zasé zeén niki insaniyotor ekká zasé, insanore hótom, insaniyoti hótom gorédde endilla hodún mamalare, e fañssán zasé, aiccá loiyaré zasé tará, e mamala yián zasé, tará uggúa komiti baindé en hoddé iínoré beggúnoré sóri zaibálla buli. Te ehónor yiántu aró lekédde, ehónor zasé zibá tolerate type óiye zibá gorér, zibá niki ehón decór bútore zasé tolerate type óiye gorédde híbar mazé zasé ehón Musolmanor torfóttu zasé Musolmanor zasé zibá niki lutur mani tará dó pabon gorí ar zasé mamala iínoré keén keén gorí gorí zaibálla buli becá zoruri óiye de tolla buli mamala yiánoré zasé, koza gorí ar zasé mozbut gorí ar zasé mamala yiánoré gorí zaibálla buli ehón zeén niki zasé Bormar hókumotoré endilla loraire, endilla zasé decór bútore masala soledde híinoré keéngori zasé tíyagare zasé somra gorí zaibálla, iínoré becá beci zoruri buli hoiyaré zasé ehón tará yiánoré báfi aró ham yiánoré zasé tará mani start diye hoddé area. Mamala yiánoré tará ehón kayem gorí ar mamala yián ehón mumika zaibálla buli start diye, zibá niki zasé PLMN. Public Revolution ze asé zibá niki fous banaiyé ítara ya. Te íba ze asé ehón foisi gorí aró tará banai aró ze asé ehón mamela iínoré ze asé ehón keéngorí ze asé tará mumikká zaibo hoódde foisi gorí aró ze asé iínoré tará ze asé zaga zaga ze asé endilla mamela iín gorí zaibálla buli ze honó zagar mazé asé yián tará yián elakát hoói rakér. Eén no de hon zagat goríbo, honnót goríbo, honnór mazé gorí zaibo de honó yián honó ele mani kayem goijjá nái. Fura Bormar bútore goríbo de yián ze asé tarár ekkán giyariya, tarár ekkán biyuriya. Te yar baade tará aró lekédde Nemu Tonlore zibá asé, ehón decór bútore ze asé public force ókkol ziín niki tará Nemu Tonlore hoiyaré ziín niki tará toleng gorér, te hítara ze asé naingeri loiyaré ze asé zibá niki larái gorér, ziín niki naingeri toleng gorér híinor fúañti ze asé ehón tará lana kaiyappú ziín niki tará átiyar party asé, ítara uddúa ze asé fúañti ze asé tará endilla decór bútore ziín niki zulum seta gorér híinoré, yar baade eskuliya fuaindóre ze asé mani biyu, eskuliya fuaindóre ekkán akkuarere endilla lunizu endilla hom abadi koum ókkolore ze asé zulum gorédde híinoré, beggúnore ze asé ekkán tarár muúntu tíyaibolla buli asé zibá niki Musolmanor party fous zibá asé híba ze asé ehón zibá niki Pesu Lemori ze asé Muslim party asé híba ze asé mumikká tíyaibolla buli asé tará ekkán ereda loiyaré mumikká tíyaibolla buli ham goijjé buli hoiyaré ze asé yián fura decór bútore ekkán elan gorí diye yián hoódde riya. Te yar baade ze asé mamela yián ze asé foisi gorí aró tará ehón mamela yián elan goijjé diyé riya. Ziín niki hotár ze asé moudu óilde, te ibá uggúa Musolman party, ibá partyr mazé honó hon Musolman, ki Musolman yián honó nam leká nái. Ar ibá honnót goríbo, honnót asé, honnót nái yián honó nam leká nái. Te ibá óilde asé Bormar bútore tará fañssán ziín aiccá Allah hoiyé, e fañssán ze asé mamela iínoré sómolibálla buli ze asé tará ehón ze asé mamela yián muúntu tíyaiye yián hoódde riya. Te fañssán aiccá Allah óilde ana cinsan nái, zibá niki ehón Borma hókumote solar, íbattú ze asé keéngorí cánti óibo manúic, yar baade federal democracy mani zar elaka loi te ze asé keéngorí tará sómolibo, yar baade asé koumiyotire keéngorí ze asé tará koumiyoti forók gorédde yiánoré, zat forók gorédde yiánoré keéngorí sómolibo, yar baade asé forók goragori keéngorí ze asé tará mani yiánoré hótom goríbo, yar baade asé insaniyotire ze asé insanor hók, insan beggún faibolla buli keéngorí ze asé tará ham yiánoré ze asé tortib gorí zaibo. Iín beggúnoré sómolibálla buli tará ekkán fañssán hotá loiyaré ze asé mumikká tíyaiye yián hoódde fura Bormar bútore. Te yián óilde asé uggúa Musolmanor ze asé partyr ze asé hóbor eriya. Te yián ze asé onora beggúne buzíbolla buli, zibá niki asé Liberation Muslim Front, People Revolution Muslim Front hoiyaré zibá niki PLMF asé, íbar torfóttu elan eriya. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.